Bisi enda darah ka ngau begambar ok. Bang iya. Sepuluh sen ke 20 sen sekali ngachit. Iya buat appointment. Appointment. Ringgit. Ringgit. Ah, siko ni ka bayar gambar duduk orang ka jari. Eh, dua. Okey okey okey. Ha. Tu ke ni orang kami bergambar. Jom okey okey. Namanya ni ke atas deh. Oh. Alu ni ke atas. Tu ke gambar tu video tu. Siapa ambil gambar deh? Ngena handphone deh. Okey. Ha? Okey, sama tinggi ne? Sama tinggi. Duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. Pandai. Aku surprise meda ada kek atas kerusi. Awak ke sama tinggi. Artinya aku zoom di tok lah. Enda orang nemu. Nama apa nama tempat ah? Oh, ada nama dia mesti dia. Ah, sebut dia orang nano. Salon. Ah, buka tu orang nano. Kati aku gambar tutup. Buka dulu. Amat. Agi buka semua. Eh, amat. Eh. Okey. Sekali dah. Ya, ya. Berapa 10 sen, 20 sen udah? Seringgit. Ah, Okey, di Iman. Okey, nya ya. Aku selalu beguntin itu. Nah, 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 begambar ya. Nah, nah, begambar ya. Ah, limited edition tu. Ah, duduk sama rendah. Okey. Begambar baru. Ngaga buah. Mungkin ni boleh digaga. Gaga begeluang. Kak bingkuak boleh. Kalau lurus. Okey. Apa nama tanya nak tadi? Nama tadi sebut nana. Channel channel YouTube. Channel apa? Yang panas kata. Nah. Atau satu bisa channel yang panas kata. Ya dia tahu lah kak kita ko ya. Boleh nah. Boleh ya. Tahu kai gunting buak kau nyukur tau. Muai bulu. Cukur makan. Tok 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 tok. Okey dah. Ngena bersium ke apa ya? Okey.